Мин Шерева Мария Ивановна диэммин, девичьям Васильева Мария Ивановна диэн Оттоҕуттан төрүттээхпит, дириммит диэххэ. Уонна дьэ бу Эрилик Эристиин холкуос 65 сыллаах үбүлүөйүгэр бу бары бииргэ тэбиис тэҥҥэ үлэлээн ааспыт кыргыттарбытын бу көрсөн кэмбитин көрүбүт курдук хаас-хаас үстүбүт үлэ бөҕөтүн үлэлээбит дьоннор олох эрилигэ эрилик дэппит кыргыттар уонна биһи суоччуттар биһи суоччуттар бу наһаа үчүгэйдик эйэлээхтик бу эриликкэ үлэлиир кэмитиэн наһаа үчүгэйдик үлэлээн ааспыппыт. Биһи аҕа баһылыкпыт Бүөтүр Дьугурович Адамов этэ. Бары бүгүн ону санаан аастыбыт. Наһаа үчүгэй салайааччыга, үчүгэй баайда коллективка суотчуттар наһаа үчүгэйдик, иллээхтик-эйэлээхтик олорон үлэлээн ааспыппыт. Уонна саамай үчүгэй түгэннэрбит бу эриликкэ этэ. Уонна барыгытын бу үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ! Бары доруобай буолун, дьоллоох-аргылаах буолун!